E byenveni dan nou dezyenm erdtan. E parey labitid, nou adres nou topik konversasyon. E ozordi, mon ti'n promet zot nou pou rankontre ankor en lot NGO. E parey nou, Merkredi, nou fer ledikasyon e nou sansibiliz en pti pe manm piblik lo ki bann NGOs pe fer, ki zot stratezi pour lannen 2023, ki bann progranm ki zot pe fer lo kote nasyonal. E zisteman, ozordi, nou annan gran plezir pour rankontre de reprezantan sorti kot L Foundation e zot, zot annan en zoli progranm ki zot pe fer avek bann diferan lekol, kot zot pe enstrir nou bann zenn lo zot ledikasyon seksyel. Eski i bezwen, i annan bezwen, eski i annan nesesite, tousala e plis atraver nou topik konversasyon ozordi bomaten. Mon annan gran plezir pour entrodwir avek nou de reprezantan. Lorea, bonzour. Bonzour. Pa nouvo lo Bonzour Sesel. Non. Nou deza vini. E mon ti a kontan ou entrodwir ou envite osi avek nou ozordi. This is Reza. Wi. Reza is the vice chairperson of L Foundation and she's en bon zanmi pour mwan prezan. So, Reza i ava entrodwir son lekor. OK, avan nou al dan tousala, Lorea, Yes. Of course, parey mon kontan vey aksyon de bomaten. Dite, kafe, delo, ki mannyer Lorea i konmans son lazournen, keler? I ankor menm parey? Wi, i ankor menm parey, i ankor bwar dite, ek son dile, ek en pe disik. Wi. Ek en ta delo. Ek en ta delo. Yes. E Reza, dite, kafe, delo? Actually, mon konmans mon lazournen ek en pti shot zoranz, safran e zenzanm, ginger, wi. Mon bwar sa tou le bomaten, premye keksoz, apre mon bwar en kafe. A, en kafe nwar? Avek dile. Avek dile. OK. E sa pti shot la, en pti, poukwa sa? Pour immunity? En pti health shot, wi. Mon tande i bon pour lasante, i bon pour liminite. Alor, mon sey bwar sa tou le bomaten pour ed mon lasante. E ler ou dir nou zoranz, ou pe dir nou bann zoranz enporte, ou sinon ou sey servi bann zoranz lokal? Sa ki annan. Normalman, nou ganny zoranz enporte isi, dan bann magazen. So, mon servi zoranz lokal, mon servi bigarad osi. Wi. E i vin byen. Apepre konbyen limon, eski ou servi limon petet? Limon osi bon? Mon servi, ou kapab servi limon, selman i en pe eg. Wi. Mon servi zoranz, mon servi kekfwa sis oubyen set zoranz. Wi. Mon pres sa, mon met en pe zenzanm, mon servi mon NutriBullet, tousala mon melanz ansanm e mon kapab fer kekfwa sis oubyen set pti boutey. I las mwan pour en semenn. OK, all right, vwala, mon cher, nou ganny en pti lenformasyon avek zot ozordi, pour ou ki dan lakour petet ou anvi eseye. Now, L Foundation, Lorea, resaman in lanse. Petet en pti pe lo L Foundation, kwa sa L Foundation, en pti pe lo zot listwar, depi ler zot in ouver. So, lannen pase deza, nou ti vini, nou ti koze, swa mon en midwife, mon travay ek Minister Lasante, mon travay osi as a private midwife. E mon war i annan, mon krwar, en nesesite pour nou fer sa. Ti en pe en proze mon ti anvi fer, mon pa ti konnen, mon ti en pe per, you know. Apre mon dir, OK, nou ava fer li. So, letan mon rankontre Reza, Reza i en lawyer ki spesyalize dan drwa zanfan. Wi. Mon dir, OK, let's do it. So, fen lannen pase, nou deside pour nou kree L Foundation, kot nou pou basically, nou latansyon i porte lo bann ledikasyon bann zanfan towards sexual and reproductive health. Apre, pour advocacy osi, pour lalwa, pour nou kapab sanz sa lalwa, pour access contraceptive, pour ed bann zenn. E apre, prevansyon ek sipor osi, sa bann zenn zanfan ki ganny zanfan anba laz. So, definitivman, i plis pour bann fi, zenn fi, me selman i osi pour nou popilasyon antye, and that's why i call L Foundation. Apre, ou konnen mon kontan franse osi. Wi. So, L is very French, so it was really nice. I'm like, okay. So that was the name, yeah. Annou koz en pti pe lo, mon konnen ou dir, nou'n fer sa konversasyon bokou lot fwa, kot nou'n menm donn nou statistik pour montre nou en pti pe logmantasyon teenage pregnancy isi Sesel. Eski keksoz in sanze, Lorea, ou sinon eski nou pe still vwar menm patterns and trends? Alor, nou napa data 2022 ankor, i pa ankor sorti. Mon konnen zot pe travay tre for kot National Bureau of Statistics, e mon konnen mon fatig zot latet en bon pe, akoz tanzantan mon call, mon dir, "Hello, do you have the data?" So, i pa ankor publish, nou pa ankor gannyen. Labitid nou gannyen lafen Mars, me la nou still pe espere. I difisil pour mon dir data 2022. Selman dan nou pratik toulezour, akoz mon labour room de fwa par semenn, apre nou travay ek bann zenn osi, mon pa war sitiasyon pour mon amelyore. Mon konnen i pa vreman profesyonnel pour mon dir li koumsa, akoz mon napa data pour mon balans sa ki mon pe dir, selman mon still war zenn. Tou le semenn, mon sorti labour room, mon call Reza, mon dir ankor en zenn fi. So mon war still teenager pe vini, mon war still teenager pe ganny en dezyenm baba, mon war mon war keksoz i kontinyen. Basically, i difisil osi pour nou kapab fer li sanze si lalwa pa pe ed nou pour li sanze. So tousala, mon pe espere pour sa lalwa sanze. Lannen pase an Oktob, Lasanble Nasyonal ti vote pour zot sanz sa lalwa. Be la nou le 26 Avril, pankor arive. So we're still waiting. I'm sure it's coming, but we need it to come really quickly. This is where you come in. Nou draw in avek lo kote lalwa. Of course, petet ou'n asize avek sa lalwa, ou'n ganny sans pour egzamin li. Defayans, 15 an konsantman, akse avek kontraseptiv, 18 an. Petet kwa, dan lekspertiz lo kote lalwa, ki ou pe mazinen i pe pran en pti pe letan, sirtou si in fini ganny prezante avek Lasanble Nasyonal. What might be going on now, an term legal, ki petet prezan pe pran en pe letan? Well, pour reponn an Angle, akoz mon annan plis term minorize Angle ki mon kapab servi. As far as I understand, so I've been in Seychelles for a year and a half now, and so I only became aware of the fact that there is a disparity between the age of consent and the legal access to contraception when I met Loria, in fact. And what's interesting is when you actually do a Google search, for example, on this issue and what comes up, it shows you that this has been a problem for a long time in Seychelles. So I found it quite surprising that nothing has been done yet to change the law, although people like Loria and many others speak up about this on a regular basis. What I understand now is obviously this was presented to the National Assembly. And I understand that they passed a resolution to say that actually this needs to be considered. I suspect this is now behind the scenes with policy and decision makers, and they are giving some thought to this. It would then need to obviously be then presented to the AG's office, is what I understand, for it to then actually take into effect. But various people would need to be consulted, various stakeholders, as to what happened next. And the thing is, these things don't happen overnight. It's a huge decision. But we're hoping through L Foundation, we can raise awareness on this issue and perhaps encourage more people to take up this discussion, perhaps raise it with their MNA, for example, so that we bring more attention to this particular issue. And I know, when you mentioned key stakeholders, where does the members of the public fit in whenever there's such a decision, especially on a national level, when it involves legislations? Where does the members of the public fit in to give their opinions? So I believe members of public should be able to give their opinion, particularly when it's something that affects them. Par egzanp, teenage pregnancy, i afekte nou tou. Nou pa kapab zis dir sa i afekte bann zenn fi ki ansent, zot fanmir. I keksoz ki afekte nou tou, fodre nou get lefe lo sosyete antye. Alors, en keksoz koumsa, mwan mon krwar i devret tou dimoun i devret annan, pran en interest ladan. I pran konmsi fodre nou tou nou sey rod solisyon. Alors, i enportan ki tou dimoun i donn zot lopinyon e partaz konmsi ki zot krwar nou kapab fer. Loria, konman en manman, konman en profesyonnel, petet kwa ki pe anpes paran koz ek zanfan annan sa konversasyon? Akoz, obviously, clearly, i annan en landrwa kot kominikasyon pa pe ganny pase. E souvandfwa, paran nou dir, "A, be lekol ki bezwen montre nou zanfan, i pou aprann avek nurse ki vin fer check-up en fwa dan lannen, ou sinon every 3 years, i fer zot check-up." Kote ki paran i fit in e ki mannyer paran i kapab annan sa konversasyon avek zot zanfan? So, basically, letan ou al koz ek bann zenn, par egzanp dan lekol, oubyen bann zenn ki'n fini ganny baba, zot dir ou, letan ou dir zot ou krwar ledikasyon, zot in ganny ase lekol, miss, nou pa'n ganny ase. Lekol prive, lekol piblik, tousala, zot reponn ou menm zistwar. Souvan, i annan keksoz ki la depi lontan, en, Sylvie, menm ou war bann vye reportaz, mon deza war lo SBC, menm pase bann vye reportaz lontan, kot bann teacher osi ti dir zot pa vreman santi zot konfortab, ler pour zot koz lo sa topik, PSE, ler zot servi sa letan pour zot fer en lot keksoz. Nou pa pe blanm teacher, i pa lafot teacher, i pa lafot paran, i en pe lafot nou tou, nou bezwen pran nou tou, ki mannyer nou pou kapab adres sa problenm. So, zanfan, zot santi zot napa ase lenformasyon. Dan lakour, si ou demann zot, OK, dan laklas, si ou dir lekel ki kapab koz bann sexuality dan lakour, miss, pa kapab koz sa. Zot riye kanmarad. Zot pa konfortab. Apre, problenm, se ki kekfwa sa paran osi napa sa knowledge. So, paran osi santi li en pe perdi pour li kapab koz lo sa bann keksoz. Se la ki nou krwar ki nou bezwen fer plis awareness, pa zis kot zanfan. I difisil pour en paran koz ek son zanfan si li menm li napa sa knowledge, li menm li pa konnen. Mon souvan war en teenage fi, en teenager vin ganny baba e son manman ti deza en teenage mother. right? Generational. Wi, i en keksoz ki repete, e studies overseas partou, i montre ou menm keksoz, i bann keksoz ki repete. So, si nou pa kas le cercle, nou pou kontinyelman fer sa repete. So, the idea, se ki nou edik depi nou zanfan dan lekol, of course, ki paran i konpran nesesite ki nou edik sa bann zanfan, akoz in montre ki pli ou pou edik marmay boner, byen, of course, ou pa pou kapab koz ek en zanfan 8 an parey ki ou pou koz ek en zanfan 18 an, 16 an. Selman pli nou pou koz ek zot boner lo bann keksoz ki enportan, parey consent, parey kwa ki nou kapab touse lo zot lekor, parey ki mannyer pou protez zot lekor, bann abuse. Pli marmay pou kapab pran bann desizyon, i konpran, be sa pa byen. Paran osi, si nou donn zot sa lenformasyon pli byen, zot pou konpran, be OK, i pou protez mon zanfan, sa bann keksoz, nou zanfan i nou fitir. Nou bezwen fer atansyon nou zanfan. E ler nou pe koz lo ek bann zanfan, parey nou dir, the earlier we talk to them, nou eksplik zot ki zot consent, parey nou dir, e ki zot devret on the lookout, parey nou dir, kot zot pa santi zot konfortab. How has it been avek bann pti zanfan? Mon konnen zot in ganny sans pour zot al dan bann lekol resaman. Koz en pti pe lo lekel bann lekol ki zot in ale e koman sa bann konversasyon in pase dan sa bann lekol? So, lekol ki nou'n ale resaman, so mwan mon ti ale plis as a midwife avan. Mon ti ganny sans osi al, parey mon al La Digue, mon al Praslin, so bann lorganizasyon gouvernman, which was really nice, enteresan. Marmay i kontan, espesyalman letan ou vin kot zot, akoz zot pa abitye war dimoun. Dan lekol, nou'n al dan bann lekol prive osi, nou pa'n koz ek marmay ki vreman tro zenn. The lower age, la nou pe koze ti 15 an, 14 an, non, 13, 13 an. Selman nou fek yer swar, pa ankor dir sa, mon ganny en mesaz, zot dir nou, zot les nou vin koz ek sa laklas avan osi. So nou pou al koz ek zot, nou bezwen adapte nou diskour. En keksoz ki ti vreman enteresan, definitivman sexuality, zot anvi konnen, zot annan kestyon, lo komansman zot en pe shy-shy, apre zot poze. Me letan nou ti koz lo consent, ti vreman pour nou war ki sa nosyon consent ti vreman blurry pour zot. La nou pe koz bann zanfan ki napa zanfan, en, nou pe koz pour nou prevent. Because this is the whole idea, se ki nou, hopefully, nou nepli ganny bann zenn fi ki aret lekol pour zot okip zot baba, zot pa ansent. So, letan nou ti koz lo consent, Reza ti fer en prezantasyon lo consent, 'cause i pou fer pli byen ki mwan about. Yeah. Nou ti fer en prezantasyon ek bann zenn marmay, konmsi 15 an ziska 17 an, 13 an osi, mon krwar ti annan zanfan 14 an osi. E pour mwan, sa ki ti enteresan ki bann zanfan ti pe demann kestyon. They were really mature, first of all. I was really impressed by their attention, the fact that they asked questions, but also some of the anecdotes that they shared was a bit of an eye-opener for me as well, because you could see that certain kids had been in different situations and perhaps they weren't sure what that situation equated to. But it was really promising that they were asking the right questions and they were saying the right things. And so that made us think that actually there's definitely kids out there who want to learn about this and who are interested, and hopefully, once they have the tools and the knowledge, will then be able to exercise that on a daily basis. Mon annan en kestyon ki'n antre, ki dir, "Hi, bonzour. Now, eski Miss Rasool i senserman krwar ki sanzman en lalwa senpleman pou sanz sa sitiasyon teenage pregnancy rather than a change of mindset and responsibility?" Thanks. Alor, toultan mon dir, lalwa pa pou zanmen sanz problenm. Sanz lalwa ozordi, nou pou still annan teenage pregnancy. I napa en rezolisyon to en problenm ki'n la pandan sitan lontan e ki vreman ankre dan nou sosyete. I annan keksoz ki nou'n war 5 an pase, 10 an pase, 15 an pase, nou ankor pe war li. Selman sanzman lalwa pou donn nou en outi pour nou kapab travay. I difisil ozordi pour nou al dan laklas bann marmay 15 an, 16 an, oubyen pour mon war en fi 16 an vini, pour li dir, "Mon miss, mon annan boyfriend, mon aktiv," e nou pa kapab donn li nanryen unless son paran i siny en papye. So wi, zot annan access ek condom, e sa i en keksoz ki free, ki zot ganny access, selman letan ou koz ek zenn, zot pa al rode, Sylvie, condom. So dir ou, i annan ki pa ni konnen. I annan, nou al dan laklas, i annan en garson, i ti konn tou li. "Miss, ou kapab al rode trwa zonn," i konn byen, byen, byen kot pou al rod son keksoz, i konnen. But most of them pa ti konnen. I annan ki dir ou zot kanmi, zot pa le al rode, e apre, so, zot annan zis sa condom. E condom in montre ki, wi, pou ed zot, se the only contraceptive ki pou ed zot, protez zot lekor kont maladi, me selman letan it's been used all the time, lo en, let's say, en couple ki ansanm, son lefektivite pa sitan bon. Lo 1000 madanm, nenport ki laz, en, 1000 madanm ki servi condom toulezour lo en relationship ek zot partner, after a year, i annan 200 ladan ki pou ansent. I pa vedir kondom in kase neseserman, me zot pa toultan mete, zot met li en pe tro tar, zenn pa konnen kot pour mete, parey zot dir zot fer en pti frote avan, apre nou mete, be zot zenn, so i fini tro tar. Maladi osi i avanse, so there's a lack of education. Lalwa pa pou ed nou si nou pa edike. Ledikasyon i nou prevansyon. Ek ledikasyon, mon krwar, I'm convinced and I hope we can do it, akoz en ta lezot landrwa in fer li, zot in, an fezan kantite lo ledikasyon, zot in sanz zot lalwa pour nou fer keksoz avanse. Me san sanzman lalwa osi, Sylvie, nou pa pou arive. Mon pou ale, nou pou eksplik tou contraceptive, letan mon fini eksplik marmay, mon pou dir zot selman marmay, en, ou pa ganny drwa. Espere ganny 18 an, la ou pou kapab. Pa tou paran ki ouver. I annan marmay ki dir, "Miss, mon paran pa le." Apre, nou annan bann zenn fi, nou bann zenn fi ansent, zot napa paran, Sylvie. Zot paran osi, zot dan zot bann sitiasyon sosyal, zot dan zot adiksyon, zot dan bann keksoz ki zot pa pe okipe zot zanfan. Nou bezwen realize, pa tou zanfan ki al lekol ki annan en fanmir deryer ki stab. En kantite nou bann zenn fi napa sa deryer. Akoz nou bann problenm ki nou annan Sesel, nou konnen, nou bann adiksyon, nou bann problenm drog, nou bann problenm ki deryer, sa bann fi napa. Sirtou pa kapab vire koz ek papa. Enn napa papa, manman osi annan son problenm pour li, zot pa ganny proteze. So, si sa zenn fi, nou dir li dan lalwa 15 an, ou kapab donn ou consent, mon krwar ki i fer sans ki nou donn li lakle pour li kapab protez son lekor. Nou kontinyen konversasyon ozordi bomaten, medam e mesye, osi ou kapab form par nou konversasyon, 2 88 89 89. Nou pe koz en pti pe lo Health Foundation ki'n formen ta lannen pase? Wi. Wi. E vwala, kot nou annan de reprezantan pe donn nou en pti pe zot parkour avek bann zenn. Now, kestyon ki'n antre, eski sa bann progranm ki ou pe fer dan lekol, mon krwar zot in war kot lekol fransez, eski ou pou anmenn li dan bann lekol gouvernman, dan bann lekol piblik? Yes, of course. Definitivman. So, la, parey mon dir ou, lannen pase, nou ti napa fondasyon, mon ti al koz dan bann lekol gouvernman. E i annan keksoz ki nou vreman anvi fer. So, nou'n ganny enn de dimoun ki'n kontakte nou, be keksoz pe ale, and we more than happy to go. Any school, anywhere, we are happy to go. Akoz nou konnen i annan en demann pour nou, pour marmay, zot anvi koze. E ou konnen, Sylvie, sa bann keksoz ki nou tande, mon travay labour room, nou war zot, nou annan proze kot nou travay ek bann fi ki'n ganny baba pour nou ed zot, oubyen bann ki ansent. Bann lekol, sak fwa ou al lekol, ou ganny en nouvo lenformasyon, en zanfan pou dir ou. Larepons i ek zenn. Ou konpran? Zot ki pe pas atraver sa, zot ki pou donn nou lenformasyon pour nou kapab konnen. Nou pa kapab krwar nou, rezenn lorea, nou konn tou keksoz. I pa vre, zot konn lenformasyon, zot ki kapab eksplik ou. Miss, mon zanmi in fer koumsa, ti pas koumsa. Nou dir, ah, be ok, we need to emphasize on this, we need to do more on that, you know? La nou pe koz lo consent, Reza. What exactly are we looking at right now? So consent, it's a very large topic. Wi. But one of the things that we, there's a consent triangle that I use when I talk to the kids, and there are three elements of consent. So first of all, you have to have the choice, so you're able to say yes or no, and if you can change your mind. Yeah. You have to have the freedom to be able to give your consent, so you're not in a situation where you're being pressured or forced by anyone to be in that particular situation. And then the third one is capacity, and that's really important because in order for you to have the capacity to consent, obviously you have to be mature enough. Yes. And lalwa i dir nou, en zenn dimoun 15 an, wi, i ase mature pour li donn son konsantman. But also, we're thinking of bann diferan sitiasyon, par egzanp, si ou anba enfliyans lalkol, drog, ou pe dormi, ou unconscious, ou pa kapab donn ou konsantman si ou in one of those situations. Yeah. So for that reason, that's a tool that we find really useful when we're explaining to our young people what does consent mean. And ki nou'n war osi, sirtou ler nou pe koz ek nou bann zenn manman ki vin nou bann proze, kantite fwa ler nou demann zot, konmsi zot first sexual experience, ki mannyer zot ti pase, ki zot ti'n donn zot konsantman. Ler nou eksplik zot e zot konpran kwa sa konsantman, en kantite zot i dir nou, mon pa'n dir wi, mon krwar pa si mon'n vreman donn mon konsantman. So sa nou war li vreman enteresan, but also very shocking as well, yeah, because clearly they haven't necessarily had the enough information and education to help them to be able to distinguish between what perhaps may be a forced or pressured situation to a situation where they are fully expressing their consent. Wi, nou annan bokou deba ki koze, anefe, i annan en kestyon ki'n antre, ki dir, kote ki sa fiy, ou sinon sa garson, en, nou pe toultan refer avek sa fiy, ou sinon sa garson, sa zenn, nou pou dir, i annan sa, eski i annan limit lo kan mon donn mon konsantman? Sirtou ler nou pe angaze dan relasyon seksyel. So, lalwa pou dir ou laz, wi, 15 an, selman kwa ki nou kontan montre, eksplik zot, ou kapab dir wi, mon anvi. Wi. Annan en relasyon seksyel. Wi. But slowly, nou eksplik zot bann siny dan lekol, parey sa dimoun i aret koze, sa dimoun i per, sa dimoun ou war li i fer, i aret bouze. Savedir i pe montre ou, kekfwa i pa pe voice out, me i pe montre ou ki i pa dakor. Sa dimoun i toultan annan swa pour li dir non. I kapab vin dir ou wi, but eventually getting closer to doing it, i dir ou, be actually, mon pa anvi, mon'n sanz mon lide. E souvan bann zenn, zot pa konnen sa. Bann fiy ek bann garson pa konnen. Nou annan en bon pe deba dan lekol. Konmsi zot poz kestyon, zot demande, be si mon dir wi, eski mon vreman bezwen fer li until the end and I continue? So, tousala i en gro problenm. I pa, nou kapab dir, Sylvie, i pa zis en problenm nou bann zanfan sa. I en problenm nenport ki laz ki ou annan. En madanm oubyen en garson i kapab dir, mon pa anvi, mon'n sanz mon lide. So sa problenm consent, nou, nou pe servi li akoz nou pe okip nou teenage pregnancy e nou bann zenn pour nou eksplik zot, pour zot konpran, ki hopefully when they have this knowledge, letan zot grandi konman adilt, sa knowledge i reste e zot pou kapab edik zot zanfan e dimoun dan zot kominote. Akoz the idea se ki nou kominote antye i konpran, se ki tou dimoun i konpran. Sa problenm teenage pregnancy pa zis marmay, i nou tou. Wi, nou koz lo bann fiy, akoz realite se ki i bann fiy ki vin labour room, i bann fiy ki aret lekol, i bann fiy ki napa ledikasyon ki kapab kontinyen, i bann fiy ki annan sa problenm sosyal, garson i kapab kontinyen al lekol, i kapab, pa tou garson ki pran son responsabilite. Apre nou bezwen realize, i pa zis bann zenn garson ki vin, ki fer bann zenn fiy ansent. I annan en kantite dimoun bokou pli aze ki fer nou zenn fiy ansent. E sa osi i en gro problenm. I annan sa kestyon abuse that comes in, i annan sa kestyon ki, wi, sa zenn fiy i annan 15 an, i kapab donn son consent, me letan partner i annan 35 oubyen 40 an. Does it make any sense? Is it really true? What happens there in terms of legality? Well, si sa zenn dimoun i annan 15 an, in donn son konsantman, e the courts or the police are satisfied, the protection agencies are satisfied that she gave her consent, then that's the end of the story. Me selman, si i pa'n vreman donn son konsantman, then it becomes a sexual offence. And there are serious consequences for that as well. And what happens if should a child be underage, e bokou lannen apre, sa relasyon in la depi ler i anba laz, me bokou lannen apre ki nou dekouver ki, a bon, Sylvie ti avek en dimoun ki depi ler i ti anba laz, e in tonm ansent. Is there, like, any possibility of legal cases coming on? Fodre ti annan anba 15 an. Anba 15 an? Deza, li ti ansent. Wi. Pour li kapab antre dan sa kestyon consent. Apre, fodre i annan en court case ki vin devan. I annan dimoun ki met en plent, basically. So, sa bann keksoz osi, Sylvie, pa souvan arive. Mwan, mon war zenn fiy vin labour room, zenn, ek zot paran, souvan manman ki pou vin ek zot, en. Letan zot manman i around, manman ki pou vini, e letan nou koze, nou demann laz partner, si partner i around, mon deza asize, se koze ek manman, eksplik zot, but this is a case of an abuse, ou zenn fiy ti annan zis 14 an at the time, son partner ti annan 25 an, menm si ou zenn fiy ti'n tir son lenz devan sa msye, sa msye ti sipoze dir li non. Mon pa pe fer nanryen ek ou. So, zot pou dir mwan, ler ou konnen miss, be selman i pe ed nou, in dir pou ed son pti baba. So, bann dimoun osi, ler zot pa realize ki tousala i annan son konsekans deryer, ou konpran? E nou annan sa problenm finance problem osi ki fer ki, be, si sa dimoun i partisipe dan raise sa zanfan, bann keksoz pa kontinyen plis deryer. Nou pa pe ziz personn, nou pe zis dir ki kekfwa sa sitiasyon pa normal e ki nou pa pe protez nou bann zenn fiy koumsa. Me nou konpran osi ki financially, la, i difisil pour zot. Nou bann zenn fiy, ou bezwen konpran, pandan 16 an ganny baba, pour ou kapab ganny led sosyal, fodre ou paran ki siny bann dokiman. Zot pa gannyen direkteman. Me selman sa menm fiy ki ou'n donn li konsantman pour li kapab. Egzakteman. Because this is a vicious cycle, isn't it, Riza? You give somebody consent, ou dir li ou kapab al fer sex, me selman sa menm fiy ki pou vini ler i tonm ansent between the age of 15 and 18, ki ou pa pe kouver li anba lalwa pour li ganny akse avek proteksyon, i tonm ansent, ou bezwen dir li prezan pour li rod led, fer son manman vin siny son papye. Yes. Konmsi i pa fer sans, i pa fer sans. E ki nou war ki actually sa bann zenn fiy ki tonm ansent, nou pe vreman afekte zot potansyel. So we're affecting their potential to develop into kind of, you know, hardworking adults that contribute to society, because we're taking away some of their basic rights, for example, access to education, and like you said, access to social supports. I pa fer sans nou dir li ou ase gran pour donn ou konsantman, selman ou pa ase gran pour protez ou lekor e pour siport ou lekor ek bann lezot servis ki nou kapab, fodre ou vin ek ou paran. E parey Loria i dir, i annan kantite sa bann zenn manman ki nou zwenn, zot pa reste ek zot paran. They've been kicked out of their homes because of the situation that they find themselves in, and they're then reliant on a partner who may not always be there, may abandon them at any point, and they're caring for a child. And they're a child. And they are still young people. A child caring for a child. Yes. Lorea, psikolozikman, mon konnen ou pa en psychologist, me ou en midwife. Postnatal depression. Wi. Sa bann zenn fi, so parey annan nou war zot, OK, bann zenn fi ki ansent, e annan, par egzanp, zis sa bann ki ansent pour le moman, parey bann teenagers, oubyen ki nou'n war avan, annan ki pa sorti dan zot lakour, Sylvie. OK. Mon demann zot si zot kontinyen pe al lekol, zot dir mwan letan zot vant i en pe tro gro, lekol i demann zot pour zot arete. Which, as a midwife and on a point of education, maternity leave normalman i 38 semenn, so pour dir mwan en zanfan i diferan, be sa zanfan in asize 3 mwan dan lakour, i pa'n ganny baba li, i zis asize dan lakour, i pa kapab tourn lekol akoz son vant i tro gro. So nou pe tir en bout son ledikasyon la nou. Apre nou konnen ki i pou ganny son baba. So nou annan bann zenn fi ki dir nou zot in fer dimal zot lekor. I annan bann zenn fi ki pa sorti dan lakour ditou, zot reste dan lakaz, dan zot lasanm, akoz zot dir kominote i ziz zot, i annan parol, zot santi zot anbarase. En kantite nou bann zenn fi ki nou war, zot plere, zot sad. Ou tann dimoun tann dir, "A, get li, parey i annan son vant, i proud." Zot pa proud zot, but they have nothing else. What else can they do? They are pregnant now. So hopefully they will like this baby because they will have to take care of that child. Do they want to be pregnant? No. Nou bann zenn fi, zot zanfan, Sylvie. Nou'n deza war manrmay 14 an ek en pti fi 2 an. They are children. They want to play. We do play. This is what they want. They want to play and spend time with them. They don't know how to take care of the child. Can we blame them? No. Can we blame the whole society? And yes, we can blame ourselves that making the laws, that taking care of them. Akoz nou pa'n okip zot ase, nou pa'n protez zot. Rol sosyete i protez nou zanfan. Ki mannyer en zanfan pou grandi ek en manman teenager ki pa'n al lekol, ki napa partner, ki napa paran pe ed li, ki annan problenm sosyal, ki napa larzan pou donn manze? We end up to situation where they don't have food for their children. And we can't look at this and be like, "Oh, lalwa." Me annou sey fer aranze, pa zis, parey nou dir, pa zis en problenm lalwa, sa i en problenm tou keksoz ki bezwen sanze. Mon kontan ki nou'n anmenn konversasyon lo kote PSC previously. Yes. Mon annan en text ki'n antre ki dir, eski Mrs Rasool i pare pour petet travay avek sa bann menm teachers ki fer PSC, pour donn zot sa bagaz, petet fer bann workshop avek bann lekol, vi ki ou en midwife, petet sa ou profesyon, ou konpran ki mannyer pour eksplik sa sitiasyon, ed sa bann teachers pour zot kapab pli konfortab pour... So, i annan keksoz ki nou pe actually travay lo la. Wi. Byen ki'n dir, nou pa'n anvoy ou kot. Nou pe fer en training online ek NSPCC. NSPCC. OK. NSPCC, sa en lorganizasyon Langleter, it's a safeguarding hub. It's a child protection resource. And nou kapab fer bann training online, nou pe fer en pe training lo la, pour ed nou, konmsi ki mannyer ou kapab delivre sa bann sesyon dan bann lekol, ki fodre bann topic ou kapab koz lo la, but also bann signs, konmsi ki bann siny pour you should look out for when you're talking to a child about this particular issue. Because you, for example, in some situations, it might be quite triggering for a particular child, and perhaps they may want to disclose something to you or share something to you, and then what are the necessary protocols that you need to follow through? Nou osi nou pe travay very closely avek NCC, National Children's Council, e nou konnen zot osi zot delivre sa louvraz dan bann lezot lekol, e zot in demann nou si nou le travay ek zot, konmsi ler zot ganny demande pour al dan lekol, si zot napa kapasite, zot refer ek nou, e zot demann nou si nou kapab koz lo sa size avek kekfwa zenn fi, zenn garson. What we have noticed, or certainly what I have noticed, is that sometimes young people find it easier to talk to a stranger on these kind of issues as opposed to their teacher, who perhaps they may not feel so comfortable. So sometimes, I know when we went to the French school recently, sa bann zanfan ti war li pli konfortab demann kestyon, zot, akoz zot konnen nou pa pou ziz zot, nou pa'n zanmen war zot. E osi, en keksoz ki nou fer, ler nou konmans dan bann sesyon, nou dir zot tou, sa i konfidansyel. Sa ki ou dir nou, nou pa pou repet ek personn. E sa keksoz ki mon krwar i vreman enportan, se le pti pei, tou dimoun i konn tou dimoun. So, and we know sexual relationships, sexual health is a taboo topic as well. It's something that people still feel quite uncomfortable to talk about. And so through more education, through more information, we're hoping we can educate our nation that actually it's a topic we need to have more conversations about, but also it's a topic that we need to respect confidentiality as well. Need to know where the child has their own personal space, as we would say. Non, nou kontinyen konversasyon ozordi bomaten, nou annan dimoun ki pe dir, eski zot pe mazin bouz lo bann lezot zil, Praslin, La Digue, Lorea? Alor, parey mon'n dir, nou ti ale lannen pase, but it wasn't health. Definitivman, what we would like, parey nou dir pour al dan bann lekol, nou kontan pour nou ale, but the idea se ki i pa kapab zis nou ki pou ale pour nou fer, plis i annan dimoun ki pou met ansanm. Si nou kapab parey mete bann teachers, i annan ki anvi, ki enterese pour zot annan plis en training kekfwa, oubyen en pti pe renew the information, en pti pe lide ki mannyer kapab fer li, nou pou kapab avans pli vit, Sylvie. Ou konpran mwan? Si, non, non, en group nou ki travay, si nou tou nou travay ansanm, lenformasyon i al bokou pli vit. Mon annan lespwar, and I'm sure it will happen, nou pou arive fer keksoz vin pli byen. Sesel i pti pti. Nou annan en kantite keksoz an plas. Nou annan lekol dan tou distrik, nou annan klinik preski dan tou distrik, nou annan en kantite keksoz ki around pour nou kapab fer keksoz avanse. Si nou fer en group, tou dimoun i travay ansanm, nou pou avanse. Definitivman. E yes, we'd like to go to Praslin, La Digue. Zis letan lanmer i kalm. Pour nou kapab koze letan arive ki nou pa ganny mal de mer. But no, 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 of course. Akoz mon krwar osi zot santi en ler, letan zot laba, zot en pe retire. Konmsi ou konnen, and mon ti pa bon, letan mon ti ale an Novanm, letan mon ti al Praslin ek La Digue, it was really, ti gou konmsi, vreman nice pour manrmay, ils étaient tellement gentils, they were so happy ki nou vini. Marmay osi zot zanti, pa pran mwan mal, en. Me konmsi it was nice to be able to come, akoz zot dir nou, me sa ta letan personn pa'n vin koz ek nou. Ou konpran? E petet ler nou koz lo lekol prive, how has the Ministry of Education, eski zot in ganny aprose pour donn en pti pe, eski minister in demann zot en pti pe feedback, ou sinon? Pour lenstan, akoz i nouvo through Health Foundation, me selman avan, when mon ti pe fer sa bann keksoz, non, nou'n koz ek bann dimoun dan Minister Ledikasyon and through NCC, NCC has helped me a lot. Nou'n rankontre bann dimoun ki pran en pe plis desizyon e zot ti vreman pozitiv towards this, e zot war ki en nesesite pour nou vin koz ek manrmay oubyen menm ek teachers, konmsi definitivman, i annan en kantite pour fer, ou konpran? So, nou bezwen dousman, dousman met bann plan an plas, akoz si mon asize, ou ekout mwan, mon pou koz lo la ziska demen, e ler tou dimoun dir, "Wa, ou bezwen narrow konmsi, akoz ou anvi fer tro bokou," but that's why I think the more people we have helping, the faster we'll move. And people who want to join Health Foundation, eski zot pe recruit bann zenn profesyonnel ki petet parey ou menm, bann midwife, ki enterese petet pour form par Health, ou sinon bann counsellors? Yes. So we have the Stay and Play project ki nou pe fer. So Stay and Play project ti lide Reza, and this is how we met basically last year. Wi, lannen pase, ler nou ti pe fer Stay and Play kot NCC aktyelman, Lorea ti pe travay ek bann zenn manman with NCC, e mon ti'n ganny sa lide pour organiz en playgroup. Lo premye kou, mon ti mazin sa pour benefis tou bann paran ki annan zanfan anba 5 an, ki pa ankor konmans lekol. Me selman ler mon'n zwenn Lorea, mon'n aprann sa problenm teenage pregnancy, e NCC in donn nou sa platform, zot in dir nou, konmsi ou kapab servi nou playroom, nou a donn ou en lalis zenn manman, e nou a transpor zot, nou a aranz transpor pour zot vini tou le Vandredi. Nou ti konmans an Oktob, mon krwar, nou ti fini an Desanm, e nou ti fer bann sesyon pour bann zenn manman. Nou'n organiz bann diferan aktivite pour bann zanfan. Par egzanp, zwe dan delo, penn, arts and crafts, fer krwar. E ler, konmsi nou sey ed sa bann zenn manman zwe ek zot bann zanfan, montre zot ki mannyer pour zwe, ki mannyer pour ed zot zanfan devlope. E nou'n war en kantite zot, konmsi sa relasyon ek zot bann zanfan in vin pli bon osi, konmsi zot in increase zot confidence. Zot osi nou'n war zot in servi zot linisyativ. Ler nou fek zwenn zot, sa premye sesyon, zot ti konmsi en pe cold, pa trust nou. Premye fwa zot zwenn nou, dan nou wityenm, nevyenm sesyon, nou'n war i annan fiy ki'n vini tou le semenn, zot in vini ek zot zanfan, e mon krwar zot in kontan akoz zot in ganny pour zwenn lezot zanfan, zot in ganny pour zwenn lezot zenn manman, zot in fer zot pti network, zot bann friends. Apre zot ti kapab demann kestyon, Lorea, en midwife, li ti kapab konmsi pran zot enn par enn, ou kapab eksplik pli byen. Parey, nou ti pou pran zot, mon ti pou dir, OK, contraceptive, miss, mon annan problenm period, da, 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 si bezwen call social worker, fer bann soz, bezwen esey call lekol. But it was a pti, pti, en pti scale, nou ti annan 15 fiy kekfwa. Nou annan 213 teenage pregnancy ki'n deliver baba. OK, nou pa pe koz sa bann ki nou pa konnen. So, i pti pti, so yes, nou ed sa bann, but the idea se ki nou ed plis. So, to come back to how professional can help, this year we moved the project to Perseverance. OK. Pour fer li pli fasil, nou dan kominote, Perseverance 2021, ti annan 20% teenage pregnancy, savedir lo 10 madanm ki ganny baba, de ladan ti teenager. So nou dir, OK, nou ava al Perseverance, nou ganny, NCC in ed nou, of course, kot DA's office in ed nou, social worker, en kantite zot in ed nou, e nou ganny lasal kot Airtel, the big building they have at Airtel, zot in donn nou en zoli lasal. Nou vin ek nou tapake, dan Vandredi, we got it for free, we can use the facility. Apre, letan nou fini, nou anmas nou pake, nou al avek, nou sey fer sir byen prop, i an ord. So nou ale. E nou annan bann profesyonnel ki kapab, zot kapab al lo Facebook ou Instagram ou kontakte nou by email. Wi. Apre, nou annan en pti link. E bann profesyonnel ki voice out, ki dir zot anvi vini. I annan en fi ki psychologist, Saranta, she's coming. Wi. On Friday this week, we're going out of Airtel, we're going to Paradis des Enfants, and we have a session with Samantha. An menm tan, mon war Samantha lo televizyon pour Zumba. Samantha offered to do a Zumba class for the girls. Nou annan bann dimoun ki dantis ki dir pou vini, i annan bann dimoun ki fer ipnoz ki pou vini, diferan profesyonnel. And at the same time, we're still there. Si zot bezwen en advice, si zot bezwen call social, si zot bezwen keksoz family planning, okenn keksoz, nou sey ed zot. So, zot santi zot, mon krwar, en pe zot safe. En safe space. Apre, nou ganny led ek STC osi. Nou'n deside pour nou organiz bann food parcel. Yeah. So, STC in ed nou e bann donater, bann dimoun sitwayen normal, in come up osi, so nou'n anmenn keksoz, so nou'n fer bann pti pake ki sak fwa bann fi vini, zot annan en pti keksoz pour zot avek dan lakour, nou konnen ki i ava ede, akoz zot sitiasyon pa fasil. Wi. So, tou dimoun i gannyen, nou ganny ma boulanzri, akoz obviously, mon servi mon network. Nou ganny ma boulanzri, nou anmenn dipen, konmsi nou sey ede. E sa ki anvi ede, nou la, nou available pour, nou bezwen kantite led, Sylvie. We don't have all the solution. Nou annan en pti pe knowledge, me nou bezwen kantite led, e any help we are happy to have. Nou annan bann volonter ki vini, ki donn zot letan. I annan madanm ki fer bann pti gato, i apel Fiona, i vini, i ti fer gato pour manmay. The idea though is when they come, they don't bring anything. Nou prepar fruit ek delo, and we talk to them about health or anything they need. E sa moman pour recap sa, en? Wi. Pour, I think So, Stay and Play, la nou dan nou dezyenm faz, wi. Parey Loria i dir, nou pe anmenn li dan nou kominote. NCC, in fact, zot in demann nou travay ek zot akoz sa enn zot early childhood framework, enn zot proze ki zot pe siport. So, zot in les nou konmsi ansarz sa, nou pe travay very closely avek zot. E la, konmsi nou, i pa zis pour bann pti zanfan, i playgroup, so nou pe esey anmenn en pe ledikasyon pour bann zenn fi osi. Akoz tou sa la, zot in kit ledikasyon, zot napa lanplwa. Bokou zot, zot napa bann life skills, zot napa sa life experience ki normalman, ler ou en adilt, ou fer en zanfan, ou annan tou sa life experience behind you, ou konnen ki mannyer ou pou fer grandi ou zanfan, pour devlop ou zanfan. Alors, parey Loria i dir, i annan kantite volonter ki deza in fer kontak ek nou. Zot le vin ede ki mannyer zot kapab. Mwan, mon sey set up bann activities pour bann zanfan e nou rod bann volonter pour vin vey bann zanfan, pour zwe ek zot pandan ler bann zenn manman pe ekout bann talks, bann konversasyon, e pe aprann keksoz. E so far, i pe mars byen, nou ganny bon feedback avek nou bann volonter e bann zenn manman. So, nou bezwen plis, nou bezwen plis. Mon, of course, ler nou koz lo teenage pregnancies, bokou fwa, bokou bann adilt, i annan sa persepsyon ki in pran son aksyon, i annan konsekans ki vin avek sa aksyon. Zanfan konmela, parey nou annan en teks ki'n antre, i dir, zenn konmela, e zot annan bokou privilez, me napa responsabilite. Petet en pti pe lo la. Me nou pa pe donn zot zot responsabilite. Nou dir koumsa. Nou dir zot dan lalwa, 15 an, you can have sex if you decide to give your consent. Me selman nou pa pe donn zot okenn keksoz pour protez zot lekor, Sylvie. Ou pe dir mwan condom. Wi, that's the only thing they have. Nou konnen i pa mars 100%. Apre, nou konnen i annan en espes kiltir, mon kapab dir, se ler against condom. Bann msye pale, zot pa santi, bann fi osi pa konnen ki zot kapab dir non. Mon annan bann zenn fi ki deza dir mwan zot partner, zot konnen partner pa faithful. Zot ansent, zot zenn, zot annan 15 an, 16 an. Zot dir mwan, miss, parey i pou antre dan lakour, mon konnen kekfwa in al war en lot dimoun, mon pou dir li met en condom. Selman si son lannmen i reste la, mon pou dir li pa mete. Where are we failing? She's not educated. I pa'n konpran li ki mannyer condom i marse. I pa'n konpran ki maladi pou reste. So nou pa kapab zis blanm zenn, mon krwar it's an easy, i en pe easy, it's an easy task to say zot lafot. Sa bann zanfan, nou rol pour protez zot. Sa bann zanfan demen, zot pou ganny plis problenm sosyal, zot pou ganny problenm ledikasyon, zot bann zanfan ki pou grandi, sa pti baba, li osi pou ganny problenm. I pa zis en problenm fi, garson osi annan son responsabilite, bann msye ki abiz sa bann zenn fi osi, zot annan zot responsabilite. Nou bezwen realize ki ledikasyon is the key. Tou dimoun i bezwen pran son responsabilite e anvoy blame lo en zanfan, mon krwar pa se en solisyon. If there are so many teenage pregnancies, Risa, nou'n koz lo la, bokou bann fi ki vini, dir ou koumsa zot partner i a lot older than them. Yes. Where does the legal aspect come in? Si petet, who's entitled to, mon bezwen dir entitled, who's entitled to bring a case? So, well, that's a difficulty because often what you find is, so that young person, for example, could bring a case, but if they're in a relationship with an older man, they're not necessarily going to bring a case. Yeah. It's a difficult one because, in my view, it's a child protection issue. If you have a young person who is underage and engaging in a sexual relationship with a person who is much older than them, there's clearly an abuse of power there, an abuse of trust, because, first of all, that adult should know that this is wrong and it's illegal. And I think isi Sesel, en problenm ki kekfwa nou pa fer ase, nou bann adilt ki war sa bann keksoz pe arive, nou pa pe dekouraz sa bann relasyon. Wi. Alors, mon krwar fodre nou koz plis lo la. Si nou bring attention on this, if we make more of an issue of it and we speak out and voice out that this is not acceptable, it's not right, it's a form of abuse, and perhaps encourage the wider community and the wider society to speak up about this as well, as well as giving our young people information so that they know. For example, if you are under the age of 15, it is, you know, it is just not acceptable for you to be in a relationship with a much older person because you legally cannot provide your consent. Yeah. Me si zot pa konn sa lenformasyon, sa bann zenn dimoun i krwar i normal. E, to be honest with you, ki nou war konmsi everyday life Seychelles, it is normal. Nou pe normaliz sa behavior. E devan bann ka kot nou pe war bann zanfan anba laz 15 an, pe tonm ansent, pe ganny zanfan, me nou pa pe tann bann case kot bann zonm pe ganny met dan prizon pour child abuse. We can call it child abuse, isn't it? This is, wi, this is rape by the law, right, Reza? Well, it's, if a child under the age of 15 engages in sexual intercourse, that is what's called statutory rape. Yeah. I think the difficulty as well is underreporting. And kekfwa akoz nou en pei pti, touzour konn dimoun i annan sa zafer shame and guilt osi, nou pa le, konmsi nou pa le, we don't want to bring shame on the family. We don't want to perhaps cause disruption or dysfunction amongst our friends and families. So there is a lot of brushing under the carpet, les tonbe, les tonbe, you know, just kind of hiding it all. And I think that's something else that needs to change, the attitude and the mentality. But problenm se ki sa kestyon abuse, parey mon'n dir taler, i pa zis nou bann zenn fi, e osi nou bann madanm ki grandi. Wi. As a midwife, obviously, mon war bann madanm nenport ki laz, e letan ou poz zot en kestyon de, ou'n deza ganny abize avan, you'll be surprised the quantity that says, "Yes, miss, mon ti'n ganny abize avan." E napa neseserman keksoz ki'n monte. So, akoz keksoz pa ti'n ganny fer avan, sa bann zenn fi osi, zot dir nou, "Miss, pa konnen kot mon pou ale." Selman i annan sosyal ki la pour ed zot, i annan bann keksoz ki an plas. E plis nou bezwen kominik en pe plis, e mon krwar ki, hopefully, keksoz pou avanse, pou ede, definitivman. Me en kestyon ki'n antre ki dir, ki petet metod atraver zot bann antretyen ki zot in fer avek bann zanfan, ki metod ki zot war zenn i pli reseptif avek? OK. E ki kapab petet tackle sa problenm pour donn bann zenn lenformasyon. You know, we all believe ki lazenes i konnen. Zot pa konnen, Sylvie. Letan ou koz ek zot, ou demann zot kot zot ganny lenformasyon. Miss, nou al Google. Mon dir, OK, I love Google, wonderful. Google i kapab dir ou, sa ver ki la, sa lasyet i blan, sa lasyet i ver, sa lasyet i rouz. Ou klik ki ou anvi konnen. Wi. So they look for info, think, because they don't know where to go. Apre zot demann zot kanmarad. So zot aprann seksyalite, basically, antre zot. Ki mannyer marmay 15 an ki pa'n zanmen ganny right information, i kapab aprann seksyalite? I pou aprann ek son dalon, me definitivman pa pou marse. So they don't have the info. They think they do because this is all they got. Letan al dan lekol, well, I touch wood, I hope it doesn't happen. Mon pa'n zanmen war en zanfan ki'n dir nou, mon pa anvi ekout zot, mon pe ale. They're so happy. Zot pe ekout nou, whereas it's Reza, me, Enes, anybody coming. Zot kontan nou pe pas letan ek zot, zot kontan nou donn zot sa latansyon, kot nou pe dir, be nou pe ekout zot, nou ava sey ed zot. Marmay i anvi aprann, i zis ki zot napa sa lenformasyon. Mon krwar nou bezwen fer plis kanpanny lenformasyon. Nou bezwen met awareness partou, lo televizyon, lo papye, lo radyo, dan lekol, tou dimoun i bezwen enformen. En paran ki santi li enkonfortab osi, letan i pou ganny sa lenformasyon, i kapab dir, OK, mon en pe pli konfortab, oubyen i kapab dir, be OK, na a kontakte tel lorganizasyon, nou a koz ek en miss kot lekol, nou a koz ek miss kot lopital, nou a gete ki mannyer nou pou ganny lenformasyon. Akoz zot la, zot pou donnen. It's a lack of communication. E kote teknolozi? Because we know, parey i dir Google, they're looking for information atraver teknolozi. Ki rol teknolozi i zwe dan tou sa bann dissemination of information, Mon krwar ki safe information, wi, alor, good information. We have WhatsApp and Instagram. Wi. And Facebook. Letan mon dir Facebook dan lekol, manman i riye. Zot get mwan, miss, mon dir, OK. TikTok and Snapchat, nou pa ankor fer, mon pa konnen mannyer i marse, but I think we have to upgrade our sa. Akoz manman i en kantite lo sa bann rezo sosyal. Zot ale rod lenformasyon. Mon krwar si nou dir zot, manman, si zot get la, lenformasyon i bon. Get lo tel website, tel website. So we are building a website now. Kot nou pou, it's being built. Yes. I can't wait for it to be finished, but it's getting there. By the end of the May, it will be there. Kot nou pou osi met bann link, kot i annan bann lezot website ki, parey WHO oubyen CDC, bann diferan website ki spesyalize pour teenagers. Nou pou osi esey fer en paz kot i annan kestyon. E kot manman i kapab anvoy en kestyon anonim. OK, kot zot, nou pa pou zanmen publish zot non, zot kapab reponn. In the meantime, we still have Instagram, Facebook, WhatsApp. OK, Facebook zot pa le, selman Instagram ek WhatsApp. Zot kapab anvoy nou mesaz, zot kapab call nou, nou sey reponn. Definitivman, i annan en pti delay between the response akoz nou travay, nou osi annan nou louvraz akote, but we try as much as we can. E letan nou pa konnen, That's where the volunteers come in. That's it. Absolutely. Letan nou pa konnen, nou refer to en dimoun ki konnen, oubyen nou dir, esper en pti kou, misye a byen rod sa lenformasyon. Problenm ki nou pa anvi arive, se ki nou donn en lenformasyon ki pa bon. Yeah. So, plito nou dir nou pa konnen, nou a byen rod nou lenformasyon, then we'll come back to you. Nou kontinyen nou konversasyon, obviously, i kontinyen parey Lauriane i dir. Nou pou koz ziska demen bomaten. Avan ler mon konklir, mon konnen nou'n koz bokou lo bann fiy. Annou koz en pti kou lo bann garson. Petet pour bann paran ki annan bann zenn garson, ou sinon bann papa. Ki mesaz ki ou ti ava anvoye pour bann zonm Seselwa ki pe ekout nou ozordi, zot osi zot annan en rol e responsabilite pour zwe dan tou sa la? Akoz it takes two to tango. Wi, fi i annan konsantman, i kapab donnen at the age of 15, li ki tonm ansent, li ki bezwen pran ka avek zanfan. Me mon krwar nou osi nou annan en responsabilite pour nou educate bann zonm osi to be Wi. Alor, mon krwar letan nou pou edik nou bann zanfan, nou pou osi edik nou bann garson. So you'd be surprised when you go to school, most of the questions comes from boys. OK. They are very interact. Konmsi zot poz en kantite kestyon. I annan zis en keksoz, Sylvie, ki nou pa'n dir, mon krwar i enportan nou dir, se ki nou pe koz lo teenage pregnancy e bann pregnancy ki bann zenn fi ki'n ganny baba. Annou pa bliy tou sa bann ki pa'n deliver. Annou pa bliy tou sa bann ki fer backstreet abortion. Yes. Ou pou sirprann koz ek bann manrmay 14, 15 an ki kapab eksplik ou ki mannyer ou fer en backstreet abortion, because this is the only access they have. But they can't access the contraceptive. So this is where also nou bezwen fer atansyon. I annan bann garson ki konn tre byen osi ki mannyer sa bann backstreet abortion i fer, akoz zot koze antre zot, and this is the only access they have. So nou bezwen balanse ki i annan en kantite pregnancy, teenage pregnancy ki nou pa kapab konte, ki nou pa konnen, sa bann zenn fi met zot lekor at risk en kantite. E si nou ti prevent by giving them access to contraceptive, the good information, hopefully there will be no pregnancy. There will be no backstreet abortion, there will be no teenage pregnancy. OK, dimoun pou dir, Laura, i pe reve, li dan ki monn i pe viv. Nou pa pou zanmen kapab met li zero. Me si nou reduce, si lo 10 nou tir enn, si lo 10 nou tir de, be at least nou save sa bann zanfan pour zot ganny sa trauma ki zot gannyen, sa bann konsekans. I annan garson ki enplike, Sylvie. Mon war ler bann zenn garson vin labour room, mon deza war en zenn garson vini, mon pe rode, mon dir, lekel li? I dir mwan, Laura, papa ti baba. Mon dir, papa ti baba, mon ti krwar en pti tonton pe vin war son manman. E ti en zenn garson sorti lekol, 'cause we have two young people that didn't know how to protect themselves and they were pregnant. E la, how long is he gonna be there? We don't know. Ou konpran? I sad pour mwan war bann zenn fi 20 an vini ganny zot trwazyenm, katriyenm zanfan, Sylvie, kat diferan partner. Wi. So nou osi, bann zenn fi, nou bezwen pran nou responsabilite, dir non. I know how to protect myself, I know how to give consent with good education. E bann partner osi, zot bezwen, zot pran zot responsabilite, ki zot met, parey nou dir, met en kapot, poz zot lekor, fer atansyon, maladi, mon war teenager vini, Sylvie, ek maladi. Riza, Dorea, it was an absolute pleasure avek zot ozordi bomaten. Mersi pour vini, letan pa dan nou faver, me all the best avek ELLE Foundation. Mersi pour zot bann travay ki zot pe fer pour edik nou bann zenn lo reprodiksyon seksyel e bann prevansyon ki zot kapab pran. e osi lo konsantman, pli enportan, mon krwar, sa bout kot Riza i vin ladan. Ti en plezir pour avek zot ozordi bomaten. All the best to Elle Foundation. Pas en bonn zournen. Medam e mesye, sa se ti nou topik konversasyon pour ozordi, bann zenn fiy e zenn garson. Konnen ki, wi, ou annan ou laz konsantman 15 an, me par kont, ou osi annan responsabilite ki vin avek, espere ziska 18 an pour nou kapab ganny proteksyon. Mon krwar la i bann landrwa kot bann dimoun ki dan bann pozisyon kle, ki kapab sanz lezislasyon. Mon krwar nou'n esper bokou, bokou lannen. Mon krwar mon ti ankor lekol, nou ti pe koz lo la. Mon krwar in ler pour nou aret koz en kou e pour fer plis aksyon. Sa se ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.